Atlas Classic ta un un kompetishon di diferente deporte deporte. Tin diferente krachtsport tin, bodybuilding, fitness, weightlifting, strongman, Atlas Games, Gym Challenge, Hyrox, tur kos tin. Anto tambe pa mucha tin. Tin mucha kids strongman tin, nos tin kids bounce, tur kos nos tin. Anto tur e yunan e muchanan chikí de 12 aña ta gratis. Pero esun mas importante ta nos komo Kòrsou ta invitá tur e paisnan rònt pa dumei na Atlas Classic dia 16, 17, 18 di òktober den Festival Center. Ta un festival center di 24.500 square meters. Esei ke men ta un un enorme enorme festival di sport. Un yamada ta bai na e pueblo, tur e atletanan, fanatikonan, hendenan ku ta bisa train awor aki den tur diferente rango di krachtsport. Mi mes personalmente a mira e koki lastu bia na 2014, temporada ku ami ku Ataniro a buta un show masha grandi, mi sala tabata yen yen yen, dus pa esnan ku ta kòrda mi, mi ta bisa bosnan bin pa subi e tarima pasobra Atlas ta un kompetensia kaminda paisnan manera Surnam, Colombia, República Dominicana, Venezuela, Barbados, Bahamas, Trinidad y Tobago ta bai subi. Temporadanan ku mi ta kòrda ku Kòrsou i i souiso Aruba nos tabata ègt na Karibe gewoon den e top top sinku sigur sigur kada bia nos tabata destaká anto nos ke yega bèk na e temporada ei. Esei ta e intenshon di e Atlas Classic Internashonal. Dus nogmaals si bo ta interesá pa kompetí nos tin e sosten di Federashon di Aruba dus Let's go p'e ban p'e di parti di Atlas Classic 2025. Kon un persona por yega na boso pa inskribí pa kompetí? Bo por haña kontakto ku nos via di www.atlasclassiccur.com. Uiteraard si bo buska tambe Atlas Classic Curaçao bo ta haña nos riba Facebook i Instagram, tur e redenan sosial. Kualker un kos bo por aserká mi mes tambe personalmente. Marvin Nagelbloem, Mi ta kontestá bo den 20 minüt ku tur informashon kon pa bo inskribí, sea ku ta pa bodybuilding, fitness, wellness òf ku ta strongman, bo ta wèlkòm.